Паян Ҫӗрпӳре йӑлана кӗнӗ Тихвин ярмарки ӗҫлеме пуҫлать. Икӗ ӗмӗр каялла пуҫарнӑ суту-илӳ уявне паянхи кунта халӑх йышлӑ пуҫтарӑнать. Тихвин ярмаркине ӗлӗкех Шупашкарти кӑна мар, Хусанти, Чулхулари, Чӗмпӗрти купсасем килнӗ. Тӗрлӗ тавар сутнӑ, апат-ҫимӗҫ, выльӑх-чӗрлӗх, пир-авӑр, ҫи-пуҫ, кил-картишӗнчи хатӗрсемпе вутӑ таранах. Суту-илӳпе пӗрлех халӑха юрӑ-ташӑпа савӑнтарнӑ. Вӑхӑт Иртнӗҫемӗн те ярмӑркка хӑй пӗлтерӗшне ҫухатман пӗтӗм ӗҫ-пуҫ хӗрарӑмсен Тихвин мӑнастирӗ умӗнче иртет. Вӑл тӑватӑ куна тӑсӑлать, унта чӑваш ялӗсемпе паллашма, апат-ҫимӗҫпе сӑйланма тата ал ӗҫ ӑстисен пултарулӑхӗпе киленме пулать. Уяв программи паян каҫхи 5 сехетре пуҫланать. Мӗн ҫӗрлечченех унта халӑх ансамблӗсен тата чӑваш эстрада артисчӗсен концерчӗ, ҫавӑн пекех купӑсҫӑсен конкурсӗ пулать. Ыран вара ирех юрӑ-ташӑ пуҫланать. Акатуй Ираида Вдовина ячӗллӗ ташӑҫсен, бард юррисен конкурсӗсем, литература фестивалӗ йӗркелеме палӑртнӑ. Шӑматкунта программа анлӑ. Ҫав шутра Федор Павлов ячӗллӗ Сӑрнайпа Палнай тата регионсем хушшинчи Цивильские перезвоны фестивальсем, мотокросс ҫемьесене чыслани, Эко-мода куравӗ, Инди халӑхӗн сӑрӑ уявӗ, рок-концерт, икӗ каҫ фейерверкпа вӗҫленет. Вырсарникун Тихвин турӑшӗн уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ярмӑркка кӑнтӑрла тӗлне хупӑнать.